Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Anga da·alde sound-ko, volume-ko jangkale aganatna am·enga, manderang knaja, knaja ine aganenga. Da·alde anga jangkale aganatgen gemna mongsonggipa kattarang, na·song video-ko skip ka·gija niangbo, unosa mongsonggipa kattarangko chu·gimik ma·sina gita man·gen. Gemna mijatamode, angni ex-ko jumang nikaro angara dakpile. Gisik ra·engakon chanchipilaengakon da·nangmo, angko chanchide na·de namgni dongjawajok. Jumang nika dakengero, angko chanchide namgni dongjawajok, chanchinabe jumang nikenga, gemna. Mongsonggipa kattaona re·baskana. Bilsi 27 gapon an·ching, bilsi 27 gapon an·ching, ian dake huggies-rangko gana nangengana, sawa sawa bilsi 27 gapna siengaha, ua dakgipa huggies-rangko ra·e donbojok na·songba. Bilsi 27 birthday-ode ia dakgipako gana nangana na·songba, bilsi 27 gapahaode na·songni birthday-ko maniode, dakgipa niamrangko ra·gatahana da·ode. Ia dakgipa niamko ra·gatengaha an·ching India-o. Dikemina bilsi 27 gapahaode na·songba dakgipa huggies-ko gane mingbana birthday-ko manina gita nanggena. Dikemina gnigipa kobolona re·baskana, gnigipa kattaona. Na·songara maini chasongo bancha·a aganatbo ia dakgipa top-up lekkako indike skti, top-up ka·giparango na·song bancha·ama cha·ja angna comment-o aganatbo top-up chipgipaoma, chipgijao bancha·ama ua AG ka·gipa dipatma, ma ua indike skti mingbana chipgipa dipatma aganatbo ia dakgipakon top-up minga. Da·oni bi·sarangde bilsi 12, bilsi 13, bilsi 14-ni bi·sarangde ia top-up-koba ma·sijawa, mai dakgipako top-up minga ine mingna chanchigen, ia dakgipakon top-up minga. Na·songna anga mesokatenga, dikemina. Da·o gittamgipa kobolona re·baskana. Da·o gittamgipa kobolona re·baskana, Chumesa B Marak, sani depante ong·enggenma, sani demechikan ong·enggenma, ia Chumesa B Marakna dakgipa, angna indakerang comments ka·enga. Da·o na·songna anga mesokatgen, sok ro·ongkate mesokatbora ine ka·atenga. Angade angni sokkode ro·ongkatede mesokatna man·jawa, na·a nina sika ong·ode an·tangni sokko ro·ongkate niaibo. Aro ro·ongkate nina jakchakja ong·ode, an·tangni phone-chi photo ka·chenge mingbana an·tangni sokko niaibone. Dikemina, da·ode brigipa koborona re·baskana, ian namgipa kobor ong·a. Brigipa kattaona Abi Chingri Momin aganatenga da·oba. Abi Chingri Mominni kattako an·ching hai da·o knangna, bia maike aganatenga. Hello, beautiful ladies. Anga maidake bi·sa man·ani ja·mano loss ong·gipa baginani muscle-ko right ka·na nanga. Video-ko tariatgen. Don't worry about to next chapter. Be happy and stay positive ine aganatenga bia. Ino da·o an·ching Abi Chingri salsa salgnini ja·mano maidake ua me·chikrangni bi·sa man·ani ja·mano loss ong·gipa bagina ma·sichakaibojok, uako maidake muscle, ua muscle-rangko right ka·na nanga, uarangko an·chingna skiatgena, an·ching video niksona gita man·gen. Nisoaibojok maidake mingbana bia skiatgen aro maidake uko right ka·na nanga an·ching video-o nianggen. Indiba salsa salgnini ja·manosa ua video-ko nikgen. An·ching sengainajok. Dikemina da·alni video-de iasa, nisoenggipa sakantikon mitela.